Galhang cih tak ciangah teipi tawh dawt thei a thal kai thei bek hi lo. Eite galhangpipa i cih tak ciangah i piahtana khempeuh, nupa kal a i buaina ahi zongin ah, innkuan i buaina ahi zongin ah, pawlpi sung i buaina, tuate pen a taktak a i galpa dawimangpa nasep vive ahih manin ah tuate i zawh theih nading cih pen tua i galhangpa Jesu in ah eite hong zawhpih ding ahi hi. Hello, vekpi in ah damkim ciat ding in ah lamen ning. Tuni in ah zong Topa kammalte khatvei sim in ah, ama thu le late khatvei sin kik thei ding hi manin ah Topa in ah hih bang hun le naite hong piak manin zong lungdam mahmah. Hih thu le la a ngai khempeuhte tungah zong Topa in thupha hong pia ciat ta in. I sin ding a thulu pen bang hiam cih leh buaina khempeuhte nungah buaina. Hi in ah leitung kipat a kipan in ah buaina pen hong om toto, bang hang hiam cih leh vantung pek panin ah Satan le Michael le Pasian le Satan kidona panin ah buaina pen hong om suksuk a, tua buaina mah lo dawimangpa in ah hih leitung hong keng suk a, hih leitung Pasian in ah a bawl khit tak ciangin ah Adam le Eva mah na khem suk a, tua kipanin ah khemna thuak Adam le Eva te khang panin ah hong pai toto a, buaina hong om toto. Mate, Mosi hun ah zong buaina tampi tak om. Tu in ah Mosi a om nawn loh tak ciangin ah, hi takah Joshua i makaihna, Mosi bangin ah Pasian in ah Joshua zangin ah, Joshua tungtangin ah Pasian i makaihna le buaina mah hong om veve. Tua khempeuh lak panin ah Topa in ah Joshua tawh kalsuan khawm in ah, Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, Pasian, Jesu Khazih pen galhangpa in ah ama mite tawh a tawntungah om khawm in ah, ama mite adingin ah galdo den hi cih pen hi takah kimu thei ahi hi. Tua manin ah hih the great controversy i cih pen, a hoih le a hoih lo kidona cih pen leitung bei dongah om ding hi. A patna kipan a vantung panin ah hong om ahih manin ah, eite in ah hih pen dal thei hi lo a, hih a hoih le a hoih lo kidona lakah eite om kha ahih manin ah, tuni in ah galhang pen kua hiam, dawimangpa hiam, ahih kei leh Pasian Tapa Jesu Khazih hiam cih pen tuni in ah teel theihna hun i neih manin ah, tuni in ah teel in ah, Pasian in ah Israel mite, ama mite koi bangah hun kha hiam, haksatna tampi sung panin ah Topa in hun kha hi cih thute tuni in ah i theih leh, Pasian tungah eite in muanna nei a, amah tawh kalsuan to semsem zo ding hi hang. Thu tampi paipai in ah Topa kammal simna nei dih ni. Koi tak kimu thei hiam cih leh, Joshua lian 10, tang 14 sungah, tua ma ahi a, tua khit ahi zongin, Topa in hih bangin mi khat kikona aw a zak ni om ngei kei hi. Topa in ah mi khat i kikona za in ah, bang hang hiam cih leh Topa in Israel-te adingin gal a dosak hi. Topa in ah ama mite adingin ah a tawntungah a kipiakkhiatna, Israel mite mawhna bawl in ah Pasian tawh kigamla in ah om laitak un ah, Topa in ah amaute a hung ding le a kem ding amah galhang bangin a om den a, Israel mite a tate, Pasian tate a kiko tak ciangin ah zong Topa in ah, Pasian in ah Israel mite gum kha den hi cih pen Lai Siangtho sungah i muhsa ahi hi. Hih takah bang gen nuam hiam cih leh, tua leh Pasian pen itna Pasian ci-in ah i gengen, Topa in ah eite hong it mahmah hi ci-in ah i gengen laitakin ah, Israel mite adingin ah gal dosak ci leuleu maw, mi tampi takte that. Israel mite bang pen amau gal a do kul lo liang, amau pen awng cih khawng tak ciangin ah pengkul neihtak tum panin ah, tak ciangin ah mei khawng neihtak sat kham cih khawng, Gideon laitak khawng ah zong Pasian i hotkhiat dan pen a tuamtuam in ah, a taktak a Israel mite in ah gal do kul lo a zong Pasian in ah a mai-ah galhang khat in ah dosak den a. Hih takah i et tak ciangin ah Pasian i character, Pasian i hihna, Pasian i zia pen Lai Siangtho lui sungah eite in i muh dan tuni in ah lamdang mahmah a sa zong mi tampi tak om. Pasian in ah itna, Israel mite it a gal dosak, mi tampi tak thatsak cih khawng i et tak ciangin ah, tuni in ah hih Pasian pen bang dan Pasian hiam ci-in ah leitung mi tampi takte zong tel thei lo. Tulaitakin ah Pasian um lo vanglakte, atheist cihte khawng tak ciangin ah mi tampi takte in ah na Pasian uh pen gal a deih Pasian hi cih khawng, a hoih hi leh hih bangin ah mi that lo ding hi cih khawng, tak ciangin ah a hoih Pasian ahih leh mi tampi takte hih bangin ah si lo ding hi cih khawng ah zong Khristiante upna ahih kei leh Pasian a mawhsak zong mi tam mahmah a. Hei ah Topa Jesu Khazih in ah Gumpa le Honpa hi mah bangin ah leitung pian ma pekin ah leitungah mawhna om leh Peter sung a genna ah leitung pian ma pekin ah i Topa Jesu in ah leitung mite mawhna sungah tung kha zenzen leh a Gumpa dingin ah kei pai ning ci-a amah pen a kigosa tuuno hi cih pen Lai Siangtho sung a gen mah bangin amah pen galhang bangin ah a mite hong in ah om hi cih kimu thei hi. Amah i vangliatna Kha Siangtho tawh a kidim ama vangliatna, a siangtho vangliatna in ah ama mite sungah na sem hi. Encounter, mite tawh na sem khawm. Amah hong lut in ah na sem. Joshua in ah gal do ding in ah a lungsim pen patau mahmah. A gal do dingte, a do dingte pen i theihsa mah bangin ah Kanaan minamte cih khawng pen lian mahmah in ah zo ding cih bel um ahi hangin ah khamuang lo ahi tam maw? Ahih kei leh lauhna bel nei veve ding mihing cih tak ciangin ah maw? Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih mahmah zong a sih ma in ah mihing za a za hi veve ahih ciangin a sih ding pen lau veve. Tua manin ah Topa aw, hih hai tawh kipelhsak in cih khawng ah zong Topa kiangah na kut cih khawng hi in ah, ahi hangin ah hih takah en pak ni ci leng Pasian mite in zong pen a taktak ah upna nei hang, upna picing cia, upna pate cihna, tuni in ah ka kha pa ci-in ah a ngen tampi zong um mah inteh, ahi hangin ah siangtak a ngen ni ci leng bangzah ta in ah upna pa na hi zongin ah, kha pa na hi zongin ah kisiang ngen in ah lauhna nei lo cih bang pen om ngei lo. Mihing Pasian in bawl limlim pen mawhna sungah eite kia khin ahih manin ah mihing ci le sa lam pan ngaihsun leng pen khat veivei ciang lauhna om. Hih tak Joshua zong tua banga gal do ding tak ciangin a lauh mahmah laitak bang mu hiam cih leh mihing khat in ah temta tawi in ah Jericho khuagei ah om in ah tua in ah Pasian i galhangpa hi cih khat pen aman na mu hi ci. Tua manin ah hih Pasian i cih pen, i galhangpa cih pen eite in ah i biak ding. Pasian in ah eite hong ciaptehna pen en amah i biak tak ciang ei Pasian mite i hih lam pen i theih mah bangin ah Joshua in ah tua galhangpa Pasian i tapa a muh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh falls and worship ci ve. Mok in ah bia hi ci. A biak tak ciang aman Pasian tapa hi cih thei in ah tua teng pan khamuang in ah hih in ah i galhangpa hi a, leitung mawhna pan a gumkhia ding eite gumkhiapa hi cih zong pen na mu hi ci-in ah na gen a, tua teng pan amah pen khamuang mahmah in ah tua tak ciangin ah amah zong Pasian bia a om laitakin ah hih Pasian aw in ah bang na gen hiam cih leh, "Take off your sandals," na khedap suah inla kei hong bia in, hih mun pen bel a siangtho mun hi. I've got you. Nang ken hong nei ing. Na thu na la teng thei khin ing. Nang i lungnop lohnate, na patauhna teng thei khin ing. Ahi hangin ah tuni in ah nang hong makaih in ah gualzawhna hong pia ding hi ci-in ah tua takah Jesu Khazih pen a galhangpa in ah Pasian in ah tua takah Joshua thuciamna na pia hi cih pen kimu thei. Tua manin ah tuni in ah i tel theih ding bang hiam cih leh eite pen Pasian bawlsa hi a, Jesu Khazih pen eite galhangpa, hong gumkhiapa hi a, i nuntakna amah tawh i kizopna, ahih kei leh ama tate i hihna a kilatna, i identity pen bang hiam cih leh amah bawk a i biak ding. Amah bia leng Jesu ahihna Joshua in ah a theih mah banga tuni in ah i biak semsem leh Pasian ahihna tel semsem leng tua takah i khamuang semsem ding cihna hi ve. Tua manin ah tuni in ah i khamuang semsem a Jesu Khazih hi ci i theih tak ciangin ah tuni in ah bang ci, Joshua in ah a khedap suah, Pasian in ah a khedap suahsak mah, hih mun in ah siangtho hi. Pasian tawh i kizop tak ciang, Pasian i biak tak ciang a siangtho nuntakna kisam ahihna pen hih takah Topa in ah Joshua tungah na lak ahi hi. I nuntakna eite Pasian bia bia, Pasian bia bia kici in ah tuni in ah Joshua bangin ah Pasian ahih lam thei a, a bia taktakte in ah tuni in ah siangtho nuntakna, Pasian in ah na khedap suah in, Moses tungah a gen mah bangin ah na khedap suah in, hih mun pen a siangtho mun hi ci-in ah a kilat mah bangin ah tuni in ah zong eite nuntakna Pasian hong kilat taktak leh Pasian i biak ding hi a, eite kiangah tuni in ah hong teng, i sungah hong teng, Kha Siangtho biakinnpi sungah hong teng Jesu Khazih siangtho ahih manin ah tuni in ah a siangtho pa eite a bia i hih mah bangin i nuntakna pen siangtho ding kisam hi cih pen hih takah kimu thei ahi hi. I nuntakna Jesu Khazih pen eite commander, eite thu hong pia makaih i galhangpa hi a, tu laitakin ah zong tua Jesu Khazih, Moses te, Aaron te, tak ciangin ah Pasian mite khempeuh a makaih, Israel mite a makaih, Kanaan gam a tun tua Pasian pen tuni in ah eite hong makaih ding Pasian Jesu Khazih hi. Tua manin ah eite in ah kua lamah pang ding hiam? Dawimangpa i cih pen a taktak in ah a lel khin dikdek ahi ve. Ahi hangin ah mihingte hong khem tak ciangin ah eite in ah dawimangpa lel lam thei lo i cih khat veivei tak ciangin ah Pasian muang lah zel i hihna pen tuni in ah kimu khin hi. Bang hiam? Dawimangpa pen a lel khinsa cih gen thei hiam cih leh hih takah Mangmuhna lian 12 tang 7 pan a tang 9 dong en ni ci leng, vantungah gal kidona om a, Michael le ama i vantung mite in ah kua do hiam cih leh the dragon, tua gulpi, taklai gulpi cih pen tua Satan do a, ahi hangin ah tua gulpi in ah zo lo hi cih pen hih takah ki-at khin sisen ahi ve. Zo lo cih khit tak ciang tuni in ah bang hangah en tua a zo lo pa i khemna ah eite pai lai ding hiam cih thu ahi ve tuni in ah. Bang hangah Lucifer pen hong kia? Vantung ah mahmah pen choir leader, music siam mahmah, a mel hoih mahmah, vantung mi tampi takten zong a campaign ci mai ni, a khem laitak a zong a commentator pawlkhatten bang gen hiam cih leh vantung mi a tamzaw seh thum panin a seh khat bek hi lo maw, seh thum panin a seh thum bang a tampi takin a ama nung zui hi ci ve. Bang hang hiam cih leh amah pen vanglian lua mahmah, thu zong nei, mel zong hoih ahih manin a. Tua takah Pasian in a hi kei ei cia, a hi dan hi dan hi cia a gen kik tak ciang vantung mi seh thum suah seh nih pen Pasian lamah kileh kik hi kei leh a taktak a dawimangpa lamah a pakai khin hi ci. Bang a dawimangpa kia, hi takah Lai Siangtho sungah nga vei kia na, a nga vei ah bang dawimangpa in amah i kiphatsakna koi bang gen hiam cih leh, "I will ascend," ci. Pasian i omna tokhom sangin a sang zaw ka kahto ding a, kei pen a sang a ka kah ding a, kei i tokhom Pasian sangin a ka sangsak ding a, leitung khempeuh, vantung khempeuh ka uk ding hi ci pen. Tua mana ci mai ni, tua kiphatsakna in a amah i hoihna khempeuh le a vangliatna le a minthanna khempeuh pen beisak hi ci-in a hi ta Lai Siangtho sungah kigen a. Tua bangah amah hong kiphatsak tak ciang la vantungah buaina hong piang. One third of angels deceive ci. A tawpna tak ciangin a seh thum suah seh khat in a ama nung zui a, tuate in a Pasian tawh kido a, a tawpna ciangin a Satan in a lelh tak ciang leitungah ukhiatna ngah hi cih pen hi takah Mangmuhna lian 12 tang 7 pan tang 9 na sim leng kimu thei ahi hi. Ahi hangin a Pasian in tuni in a bang eite tungah kamciam pia hiam cih leh, "Christ will crush Satan's head." Piancilna lian 3:15 sungah a gen mah banga Pasian Tapa Jesu in a Satan lu sunim ding hi cih pen eite tuni in a Pasian in a tua kamciamna hong pia khin a. Tua Eden huan sungah a kamciamna pen a tangtung khin le a man khin a, Satan a lel khin hi cih pen tuni in a i tel mahmah ding thupi a. Tua pen a Satan pen cikmah hun a a gualzo hi ngei lo maw, i theih ding. Hih precondition i neih ding pen thupi mah. Satan cih pen a gualzo hi ngei lo. Bang hang hiam cih leh Jesu a suah mahmah a zong Roma kumpite zangin a Satan in a Jesu Khazih naungek pen that nuam a, a om laitak a zong that zo lo hi khin. Tak ciangin a Jesu Pasian nasep ding hong kipat tak ciangin a gam sungah ni 40 le zan 40 thugen a om laitak a zong Satan in a tua tak khem zo lo hi khin. Tak ciangin a Satan in a singlamteh tungah kah ding tak ciangin a Friday ni a lauhuai mahmah a, mi tampi takte in a hih dark ci ve maw, Friday ni pen Jesu a kimat khit, Jesu a sih ding tak ciangin a leitung khempeuh vom bang hi ci. A vom i cih tak ciangin a bang hiam cih leh leitung mite lungsim ah a kai hih pen Pasian Tapa hi mah ding hiam? Bang hang hiam cih leh vantung leitung in a a hoih tak a amah pen pahtawi hi lo. Pasian i cih tak ciang khuavak ding, kim lai pen khuazing dim hi ci ve. Khuazing in a tua mun khempeuh a tuam tak ciangin a mite lungsim ah zong ka lai hih pen dawi le kau hi ding hi cih dan khawng a maw, Satan in hih bangin a lamdang sem hi na. Tua takah zong Satan in a zo tuan lo a, Sunday ni tak ciangin a amah pen sihna panin tho a, tua teng pan a mihing khempeuhte gum a gualzawhna tawh hong thohna pen bel hi takah kimu khin hi. Satan in lel ahi ve. Jesu a thawhkikna Satan a lel dikdek khin. Tua khit tak ciangin a King of Kings returns triumph. Tu-in a eite i ngaklah mahmah zong bang hiam cih leh kumpite kumpi bangin a hong pai ding tua Pasian Tapa Jesu Khazih pen hong pai lai ding hi cih eite in a thei. Khatvei ciang muanlahna i neihna i ngaihsut ding bang hiam, dawimangpa a lel khin dikdek hi cih i theih nak leh tuni a Pasian lamah eite a pang ding hiam? Pasian i cih pen Jesu Khazih Kha Siangtho eite a dingin a galhang taktak hi a. Tua pen bang khiatna hiam cih leh Pasian in a amah i kamciam pen cikmah hun a mangngilh ngei lo a, cikmah hun a aman mangngilh nemnuam a sem lo cih bang om ngei lo hi. Pasian mite pen mun khat ah mite in man a, mite in hencip a, Egypt gam bangah saltang mah ta leh amau i hoih lohna ahi hang, amau i khialhna ahi hangin a milim khong biaksan mah ta leh Pasian in a kamciam pen pelh ngei lo a, a mite pen hun kha in a ama kamciam ahi Jesu Khazih hong suah dongin a Pasian in a na hong sem hi. Haksatna tampi tak om bel e. A kamciamna tungtawn a zong pen bel Satan buaisakna, kidona tampi tak om mah ta leh, Pasian le Satan kidona tampi om mah ta leh, Pasian in a ama kamciam pen tungsak den a, ama mite pen hun khen den hi. Pasian in a ama i mite gal dosak hi. Pasian in a ama mite hih migenalote sung panin a honkha a, tua migenalote pen thahsak kawm hi lai. Maw, Pasian pen hih zah a tha ama mite tung hoih. Itna Pasian i cihcih tua Pasian mah in a zong a mite honkha, gallak salak pana honkha hi. Tua manin hih na Paikhiatna lian 15 tang 3-na bang na gen hiam cih leh, "The Lord is a man of war," ci. Topa in a galdo Topa hi ci liang e. Tua galdo Topa pen eite i Topa hi, ci-in ah na gen a. Hih leitungah Satan tawh i kido nading pen a taktaka mihingte i do uh zawh theih nading le i thahatna khat zong om lo ahih manin ah, Pasian in zawhsak kei leh, Pasian dosak kei leh eite cih ngaihna om lo. Khem a thuakthuak ding mi vive. Ahi hangin ah Pasian in ah tua Satan i khut sung pana mi khempeuh hong hun kha den. Satan le ei peuhmah pen bel kidem nading thu om vet lo. Eite tua power, Satan power pen cikmah hun ah zo ngei lo ding. Ahi hangin ah Pasian in tua thei lua mahmah ahih ciangin ah a mite pen Satan in ah Adam le Eva a khem dikdek khit a kipanin ah Pasian in ah a nasepna kipan a tua kidona lianpi, Satan le Jesu kidona, hih yazawin sung ci mai ni, hih tangthu sung khempeuh ah Pasian in ah eite hong makaih in ah gualzawhna hong pia hi. Tua pen eite Pasian hi a, i galdopa ahi hi cih pen hi takah hong gen hi. Tua manin tuni in ah i theih ding a bang hiam cih leh, haksatna tampi tak i thuak tak ciangin ah, lungkiatna i thuak tak ciangin ah, cihmawhna i thuak tak ciangin ah, the Lord will fight for you. I Topa in ah eite a dingin ah galdosak ding hi. Israel mite zong hoih lo, milim khawng biaksan, phunsan in ah om mah taleh, amaute sal piang in ah mite kiang sila om laitak un ah a kikona khat, mi khat i kikona hangin ah Pasian i lungsim kha in ah, Israel mite pen Pasian in ah gum kha leuleu cih khawng pen tawm vei lo maw, hih Israel mite i tangthu i et tak ciangin ah. Tua manin ah Pasian in ah ama i plan, a plan hoih penpen om a, tua ama plan a bang hiam cih leh, ama mite in ah haksatna a tuah tak ciangin ah eite do kul lo a, eite do kul lo in ah Pasian in ah hong dosak. Hih pen a thupi mahmah. Eite do theih nading, eite hatna khat zong om lo. Satan tawh kido nadingin ah eite qualify vet lo, picing vet lo i hih pen i kitel sitset ding tuni in ah thupi mahmah. Tua hi leh Pasian in ah eite a dingin ah gal hong dosak den Pasian hi cih pen eite i tel sitset ding. Tua ciang a nihna bang hiam cih leh, eite tungah Pasian bang gen hiam cih leh, hong pai in, nang tawh kipawl in ah ken nang tawh gualzawhna hong neihpih ding hi ci-in ah hong sam teitei. Tua pen bang hang, ama i a sang penpen hong kamciamna ahih manin ah, eite in ah gal i do tak ciangin ah, tua i gal ahi Satan i do tak ciangin ah Pasian tawh i do khop leh Pasian in ah gualzawhna pen ama mite a dingin ah a piak den mah bangin ah, tuni in ah zong Pasian in eite a ding gualzawhna pen i nuntakna ah Jesu Khazih nih veina hong pai dongin ah eite in mu den ding hi hang. Bang hang cih leh Pasian mite zong thanem mahmah, Moses i cihte zong thanem mahmah, zong teek mahmah uh a, in ah a bang hangin ah hih zahta mi thahat, mi gilote bang hang zo toto hiam cih pen ngaihsun peuhmah leng pen tuni in ah hih takah a thupi mahmah khat a bang hiam cih leh, Pasian mite in gal a do tak ciangin ah, en pak ding cih leng Moses pen in ah hih bangah a khut lam ding cih khat ahi ve. Maw, tua a khut lam hen la hih cih peuh leh Israel mite in ah gal zo ziahziah. A khut kham in ah hih bangah a kiat suk tak ciangin Israel te in a lelh sawm pahpah ahih ciangin ah, hih takah Aaron le Hur a cih Moses i khut zatte ci mai ni, amah tawh a makaikhawmte in ah Moses i khut a taklam le a veilam pen hih bangah khaisak, khaitohsak in ah letsak. Tua hun sungin ah Israel mite in ah a galte pen zo dikdek. Moses a khut kham nangawn pen bel kidomsak le zong zo hi ci. Maw, tua pen a taktak a, ci mai ni, ci a biat le biat hi sam lo. Maw, tua, ei hangin ah i theih ding a bang hiam cih leh, eite peuhmah in ah Satan i zawh nading thu om lo hi cih pen tuni in i tel mahmah ding thupi. Tuni in ah amah bia leng, khuk din in ah amah bia leng, amah i theih a i tel nak leh Pasian in ah bang ci, kei ka siangtho hi. Hih mun pen siangtho hi. Tua pen tuni in ah i galdo theih nading a dilan khat, a secret khat bang hiam cih leh, Pasian a siangtho mah bangin ah eite tua siangthona munah eite i pai leh eite zong i siangtho a, siangtho cih Pasian thu le la tawh i om nak leh Pasian in ah tua ama siangthona tawh eite tuam a, eite in ah gualzawhna tampi tak i mailamah nei lai ding hi. Ka Pasian in ah amah tawh kipawl ding hong sam. Khat veivei tak ciangin ah tua i omna munah i om ding a zong Pasian in ah hong gen zel. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah eite a dingin ah na hong sepsak nuam. Khat veivei ciangin ah kipawl a do khawm ding a, ahih kei leh khat veivei ciangin Pasian in ah tua tah na om lel un. Ci mai ni, Kanaan gam a paina uh ah, Israel mite zong khat veivei tak ciangin Pasian in ah a galdosak dan pen Israel mite tang vet lo a, mun khat ah dingsak a, Moses bang pen mun khat ah a khut lamsak a, Israel mite in ah zo ngawp cih khawng maw. Khat veivei ciang Pasian in hong makaih dan pen bel a taktak a, a tawpna amah hong zawhsak vive hi a. Tuni i theih ding a bang ci hiam leh, Jesu Khazih pen eite gal hong dosak, itna hong nei Pasian. Amah i siangthona munah eite lut a, Joshua bangin ah bok in ah kun in ah i biak nak leh i gal om khempeuh pen Pasian in ah i mai-ah hong phisinsak a, hong zawhsak ding hi cih pen Pasian kamciam pen hih sung pana eite in mu thei ahi hi. Tua manin tuni-in ah nang i gal pen bang, nang i gal nono pen bang? Mi tampi takte in ah i gal no pen bang? Temptation, khemna kithuak. Ahi hangin ah tuni-in ah Jesu Khazih in ah tua ama i siangthona munah tuni-in ah bok in ah bia peuh lecin, tua Jesu in ah tua mawhna panin ah eite hong gumkhia khin hi lai ve. Tuni-in ah nang khemna thuak ing ci-a dah kap in ah mawhna nei ing na cihcih pen a taktak a Pasian in ah a Tapa sawl a, Kalvari singkhuam tungah a sih khit nungsang in ah nang pen bel suahtakna ngah khin a, tua suahtakna nang muang in ah Pasian kiangah bok in ah na biak a, na kipiak a, Pasian na biak a, mawhna mai na nei, na khialhnate pulak peuh lecin Pasian in tuni-in ah nangman mawhmaina hong pia khin a, hong tan khin zo ahi. Khatveivei tak ciang innkuan sungah buaina zong tampi tak om ding. Khatveivei tak ciangin ah i do zawh loh zong khatveivei om ding. Khatveivei tak ciangin ah Pasian in ah eite hong ompih lai hiam cih khawng zong i ngaihsut hun om ding. Ahi hangin ah tuni-in ah ngaihsun ni. Eite i mighty warrior i cih pen, galhang penpen, a siam penpen. Galhang cih tak ciangin ah teipi tawh nawt thei a, thal kai thei bek hi lo. Eite galhangpipa i cih tak ciangin ah i piahtana khempeuh, nupa kal a i buaina ahi zongin ah, innkuan i buaina ahi zongin ah, pawlpi sung i buaina, tuate pen a taktak a i galpa dawimangpa nasep vive ahih manin ah tuate i zawh theih nading cih pen tua i galhangpa Jesu in ah eite hong zawhpih ding ahi hi. Tua manin ah tuni-in ah koi banga Pasian tawh eite dingkhawm ding. Amah tawh i dinkhawm leh Pasian in ah, Jesu Khazih in ah eite pen thahatna hong pia. Eite hih ding pen bang hiam cih leh amah muang in ah, amah gal dosak in ah, amah tawh kalsuan in ah, amah siangthona munah eite bok in ah bia a om peuh leng tua Jesu Khazih galhangpa in ah eite gualzawhna hong pia ding hi cih pen i ta mu thei hi. Tua bangah khatvei tak ciangah buaina i neih tak ciangah tua Jesu Khazih galhangpa pen in phawk kha lo in ah ei le ei a gal sungah va tai kha pahpah hi ve. Tuni-in ah i phawk ding a bang hiam cih leh Jesu Khazih aw ci-in ah kiko in ah kei a dingin ah gal hong dosak in. Nang tawh kei kipawlkhawm ding hi. Nang hong muang in, nang i gualzawhna pen tuni-in ah hong muang ing. Topa gualzawhna hong ngahsak in ci-in ah tuni-in ah thu i nget ding pen thupi mahmah hi. Tuni-in ah tua bangin thu i nget theih nading, Pasian tawh i kipawl theih nading pen bang hiam cih leh i teel kul ta. I galhang pen kua hiam, Satan hiam, ahih kei leh Jesu hiam cih, tua pen i teel kul ta hi. Pasian in ah hih teel theihna cih pen Pasian in ah leitung pian pek panin Adam le Eva tungah a piak hi a. The power of choice cih pen tua Pasian in ah mihingte tungah hih intelligence cih pen in ah moral a nei, moral being a neite a dingin ah moral law hong piak khit nungsang in ah Topa in ah bangci tua moral law pen hong install khitsa. A taktak a ei teel ding zong hi nawn lo. Pasian in ah tua moral law thu sawm, Pasian in ah nu le pa zahtak ding, that lo ding, tak ciang mi na gu lo ding, tak ciang ah Pasian zangkhai ngaihsut lo ding, Topa Pasian mah bia ding cih, tua Pasian i thukham 10 pen mihingte hong bawl a, tua system ahi ve tua pen. Mihingte system ah installation hong bawlsak ahi ve. Tu-in ah computer khawng, tu-in ah MacBook bang hi leh Apple te i, amau i software, ahih kei leh hardware ahi ve. Maw, tua pen Windows te zang thei lo. Tua mah bangah Pasian in ei mihingte hong bawl pen ama software, ahih kei leh ama i hardware, ama i installation, ama i formula pen mi that lo ding, ahih kei leh mi i ding, nu le pa zahtak ding, tak ciangah amah Topa Pasian bia ding. Tua formula pen eite tungah installation bawl khitsa hi ve. Tua mah bangah mihingte pen tua system sungah thukham 10 tawh eite tua system zui dingah eite hong bawl hi ve. Tua system hong khen hi ve. Tu-in ah mi tampi takte tel thei lo hi thukham 10 pen, maw, khatveivei tak ciangin ah. Mihingte moral being, eite pen ngaihsut theihna, khentel theihna, the power of choice a neite pen moral being kici a. Tua moral being neite pen the Ten Commandment, the moral law pen i sungah hong ki-install khitsa. Tua pen tu-in ah choice nei ding i cih tak ciangah tua hong piak khitsa tua theihtelna moral law pen bel eite in ah i theih khitsa ahih manin ah tua tungtawn ah eite in ah Pasian tawh i kinaih semsem ding a, Pasian mah i teel zawk ding pen thupi mahmah. Pasian i it tak ciangah i teel kul. Tua bang i teel tak ciangin ah eite bangci lungnopna kinei a. Khatvei tak ciangin ah freedom lua leuleu. Israel mite bang suakta lua in ah Pasian pen biak ding na ngaihsun lo zel cih khawng zong om thei a. Ahi hangin ah Topa in ah eite lampi hong bawlsak a. Aman eite pen bang thuciam hong pia khin a. Aman pen Pasian i gam nuam ah, i Kanaan gamah hong tungsak ding cih pen Israel mite tungah kamciam mah banga, bangzah ta Israel mite in ah Pasian pen koih dap ta leh, Pasian thu zui nuam kei ta leh Pasian in ah aman makaih veve in ah tunpih veve ahihna thu pen tuni-in i thangah mahmah nading thu hi a. Tuni-in ah vantung gam Kanaan gam i paina zong Pasian in ah freedom hong pia maw, power of choice, teel theihna hong piakna zong khatvei tak ciangin ah mihingte tua hangin ah zong a puk kitam. Mi pawlkhatte in gen thei pete, setyoke bangin ah remote control banga Pasian in hong bawl lel le eite mawhna zong bawl lo ding hi veng a ci om ahi ve. Tua banga Pasian in hong bawl lo. Tua system, moral law, Ten Commandment pen i system ah, i khuak ah, tua moral being nei khempeuhte tungah hong installation a hihsak ahi ve. Tua mana en mi thah hoih lo hi cih pen i theihtheihna. Christian bek hi lo, dawi biate nangawn zong mi thah hoih lo hi cih pen a theihtheihna bang. Pasian in ah tua moral being, hih moral cih tak ciang khuak, the power of choice a nei thei, uite akte bang hi lo maw, eite pen khanikte bang hi lo a, tua tel theihna a neite in ah, tua mi khempeuh in ah mi thah hoih lo hi cih pen leitung bup ah luyaite nangawn zong a theih pen bang. Amau le amau kithah hoih lo, mi thah hoih lo, mi guktakna hoih lo, nu le pa zahtakna hoih hi cih i theihtheihna bang. Tua Pasian in ah eite a kibang a hong bawl man e, moral being i hih man. Tua man hih moral law pen bel Pasian hong bawl mihingte a installation hong bawlsakna hih man e. Tuni in ah tua peuhmah pen tuni in ah telsiam in ah i nuntakna i zat ding, i tel ding pen thupi mahmah. Pasian in ah eite khempeuh tuni in ah suahtakna hong pia a, hong gumkhia pa hi cih pen i tel theihna zong bang. Tua moral being i hih man, tua installation, Pasian mi i hihna hong bawl a, i khuak sungah i ngaihsut ding tua thusawm hong piaknate hangin ah tuni in ah Jesu pen ka Gumpa ka Topa hi. Hih dante a deih lo Topa hi. Mawhna deih lo Topa hi. Ahih kei leh thahna a mawh a deih lo Topa hi. Tak ciang a, a nu le pa zahtakna a deih Topa hi ci-in ah i theih tak ciangin ah tua teel theihna i neihna pen, tua pen bang, eite pen moral being i hih man hi cih pen tuni in ah i tel theih mahmah a, Topa tawh tuni in ah i pankhop leh Topa in ah eite pen gupkhiatna hong pia nuam hi. I theih ding a bang hiam cih leh a Zopa lamah eite a om khin hi. A gualzopa Jesu Khazih lamah eite om hi. Ei mun dangah om mite hi lo hi. Pasian tawh a gualzo khin mite hi manin ah, tu-in ah i et tak ciangin ah Jesu Khazih in na khempeuh eite dingin ah gualzawhna pia khin. Ahi in ah amah pen a suah laitak a zong haksa sa, a suah laitak zong thahna a thuak ding a, dawimangpa in ah na nasia tak a sem. Tak ciangin ah khem lai, tak ciang sihna hong thuak. Tua khempeuhte pen gualzo in ah Pasian kiangah amah vantung gamah a sih khin a, a thawh khit tak ciang a kahto kiangah eite a dingin ah Pasian na sem hi. Tuni in ah leitungah bangzah tak guallel dan in ah mite in mu mah ta leh, hong pai kik tak ciangin ah the King of Kings, the Lord of Lords, kumpite kumpi, Topate Topa banga i Topa Jesu pen hong pai ding hi. Tuni in ah mi tampi takte in ah haksatna, dahna, kahnate thuak hi hang. Ahi hangin ah Topa muang in ah tua hong dosak ding Topa in ah ama mi Israel mite zong dosak a gualzawhna pia Kanaan gam a tun mah bangin tuni in ah zong i piahtanate, i buainate, innkuan buaina, nupa buaina, i zong in ah a buaina tuamtuamte zong Topa in ah hong zawhsak a, cikmah hun ah eite in ah give up lo ding. Cikmah hun ah eite pen hih banga ka nuntakna a paipai hi ci-a koihdap lo a, Jesu mah i muan tantan ding thupi hi cih pen hi takah kimu thei ahi. Paikhiatna lian 3 tang 20 pan 21 ah bang na gen hiam cih leh, Pasian in ah eite a dingin ah hong gumpa, meikuangpi sung ahi ta leh bang hiam haksatna sung pan ah eite hong kantanpih in ah hong paipihpa hi a, i galte hong dosak i Topa ahi hi. Eite lametna sangin ah a tamzaw, abundantly, a sang penpen na hong semsak a, eite i nget sangin a hoihzaw, eite i ngaihsut sangin a hoihzaw hong sepsak Topa ahi hi. Tua pen i Jesu pen eite Commander in Chief, hong makaihpa, i galdopipa, i makaipipa hi a, eite a dingin ah gualzawhna zong pia khin hi a, amah in ah sawt lo in ah hong pai kik a, Pasian Jesu Khazih cih title bek hi nawn lo, tua gawngsian bek hi nawn lo a, eite pen i kumpipa, i kumpite kumpipa, Pasiante Pasianpa cih tawh hong pai ding a, amah i gualzawhsa hih leitung pen bel amah a thak a hong bawlsak a, mi khempeuhte amah tawh mangkhawm a, sihna kahna, dahna kahna, khitui lawnna om nawn lo gamah eite hong omsak ding ahi hi. Tua manin ah buaina khempeuhte i nungah buaina, buaina khempeuh tampi tak a om khinte nungah zong buaina mah om a, ahi hangin ah tua buaina sung pan ah eite hong makaih i Topa hi a, hong makaih le hong gualzawhpih Topa hi a, tuni in ah amah muang in ah kalsuan peuh leng Topa in ah hong gualzawhsak khitsa vive ahih manin ah, tua pen eite in ah Pasian hong piak hih moral, hih i ngaihsut theihna, i teel theihna tawh Pasian mah teel in ah, Joshua bangin ah bok in ah bia peuh leng Topa in ah ama hihna taktak hong musak ding hi. Tuni in ah i cihnopna bang hiam cih leh, eite pen bang hanga Topa pen muang zo lo a dahkap hiam i cih leh, Joshua bangin ah bok in ah Pasian ahih lam i tel ding thupi. Tua pen ah Pasian i biak semsem a, i kan semsem a, tua hi leh Pasian ahih lam, Jesu Khazih ahih lam na theih taktak leh Jesu Khazih pen na khempeuh a gualzo khin pa hi cih thei a, sianthona hong pia thei pa hi a. Tua na lamdang Jesu Khazih hong bawlsak ding, na lamdang hong gualzawhpih nading lampi ah eite tua pen bang Pasian in ah Joshua tawh gen bangin ah na khedap suah inla, hih mun pen siangtho hi, hong bia in a cih mah bang. Tuni in ah a siangtho nuntakna, siangtho pumpi, siangtho ngaihsutna a neih i Topa tawh tuni in ah i kipawl ding thupi mahmah hi. Tua in ah mihingte Pasian i gualgal zawhsak, Pasian i dosak i neih leh sianthona lampi ah tuni in ah i pai ding thupi hi cih tawh tuni in ah buaina khempeuhte nungah Pasian in ah zong tuni in ah buaina tampi tak om mah ta leh tuni in ah gualzawhna pia teitei ding hi cih tawh tuni in ah i hunte a mansak hi ding hi hang. A za ngai khempeuhte tungah Topa in thupha pia ciat ta hen. Amen.